To burzą bywa chwila, cicha i ponura, kiedy nad głowy ludzi przyleciwszy chmura stanie i grożąc twarzą wdech wiatrów zatrzyma. Milczy, obiega ziemię błyskawic oczyma, znacząc te miejsca, gdzie wnet ci ślą pogromie. W tej ciszy chwila była w sobiecowskim domie. Myśliłbyś, że przeczucie nadzwyczajnych zdarzeń ścięło usta, wniosło duchy kraje marzeń. Po wieczerzy i sędzia i goście ze dworu wychodzą na dziedziniec używać wieczoru. Zasiadają na przyzbach wysłanych murawą, całe grono z posępną cichą postawą pogląda w niebo, które zdawało się zniżać, ściśniać i coraz bardziej ku ziemi przybliżać, aż oboje, skrywszy poza słoną ciemną jak kochankowie wszczęli rozmowę tajemną, tłumacząc o uczucia we wspomnieniach, przetach, szmerach i w głowach na wpół wymówionych, z których składa się dziwna muzyka wieczoru. Zastrzał ją puszy, kiedy zapłonął dworu. Tyle.